Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хуракан предприятисем ҫавра ҫулне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чувашхлебопродукт тата Шупашкар элеваторӗ ҫӑнӑх кӗрпе ытти продукци туса кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем республикӑри ҫӑкӑр завочӗсене ҫӑнӑхпа туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ умӗн вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫӑкӑр вутпа мар, тарпа пиҫет тенӗ ваттисем. Чӑн та, мӗн чуль вӑй-хал тӑкмалла уй-хирте ӳссе ҫитӗнекен тыр-пулран кӑпӑшка ҫӑкӑр пӗҫерсе ҫийиччен. Республикӑра кӑҫал тӗш тырӑ культурисен лаптӑкӗ пӗлтӗрхинчен 20 пин гектар пысӑкрах. Тыр-пул та кӑҫал ӑнса пулнӑ. Аграрисем юлашки 30 ҫулхи рекорда ҫӗнетнӗ. Ӗҫе вӑхӑтлӑ пурнӑҫлама фермерсем техникӑна ҫӗнетме пултарни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енри ял хуҫалӑх техники туянма каякан тӑкаксен 40 проценчӗ патшалӑх енчен субсидилеме йышӑнни курӑмлӑ пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал 441 единица техника туяннӑ. Пухса илнӗ пуянлӑха вӑхӑтра тасатмалла, тирпейлемелле. Ку ӗҫре вара Чувашхлебопродукт пӗрлешӗвӗн тӳпи пысӑк. Чувашхлебопродукт урлӑ эпир ҫӑкӑр хакне те, унӑн пахалӑхне те сыхласа хӑварма пултарӑмӑр, ҫынсем патне ҫитерме пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикин хыснинче тата продовольственный фонд пур. Ҫак икӗ предприятине пӗрлештерсе эпир ҫывӑх вӑхӑтра пӗчӗк предприятисене, ку ӗнтӗ хушма хуҫалӑх предприятисене, фермерсен продукцине сутма тӗрлӗ меслетсем тупса вӗсене ӗнтӗ рынока кӑларма тӗрлӗ мероприятисем ирттересшӗн. Ҫакна туса ӗнтӗ эпир паллах ӗнтӗ ял хуҫалӑхне пӗтӗмӗшле тӗрлӗ енлӗ пулӑшма пултаратпӑр. Вӑл 90 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Хальхи вӑхӑтра Атӑлҫире тыр-пула тасатса тирпейлекен, ҫӑнӑх авӑртса хатӗрлекен пысӑк предприяти шутланать. Унӑн тытӑмӗнче Шупашкар тата Канаш элеваторӗсем. Ҫавӑн пекех Вӑрнарта, Тӗрлемесре, Вӑрмарта, Ҫӗмӗрлере вӗсен филиалӗсем пур. Паянхи кун пирӗн Чувашхлебопродукт предприяти республикӑри тирпейлекен промышленность предприятийӗсенчен чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Чӑнах та вӗсем ҫулталӑкне 108 пин тонна ытла тырӑ туса илсе, тырӑ илсе ҫӑнӑх туса кӑлараҫҫӗ. Ку ҫӑнӑха ӗнтӗ эпир хамӑр регионта кӑна мар, тата 15 ытти регионсене сутатпӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан производство хӑвачӗ 37 процент ӳснӗ. Ахальтен мар ҫак пӗрлешӳ юлашки ултӑ ҫулта Раҫҫейри чи лайӑх арман конкурсра мала тухать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.